tikalowa m'baibulo Genesis 7 pali nkhani ya Nowa. Mulungu anapereka chigamulo pogwiritsa ntchito madzi. Ku Red Sea, Farao ndi Mose zinachitikanso. Ngakhale Yoswa anawumitsa Yorodani pa ulendo wa ku Kenani. Akuluakulu, miracle water si madzi otenga kwa profiti. Mose, Nowa, Yoswa atakhulupirira, madzi anawapulumutsa. 2 Mafumu 4 verse 1 mpaka 7 pali nkhani ya Azimayi. Analephera kubweza katapira. Obwerekawo amafuna kulandana ngati pinyolo. Posakhalisa anathamangira kwa Elisa kufuna chithandizo. Baibulo limatiuza kuti Elisa anapanga miracle oil. Tiyerekeze 5 liters anayisandutsa 500 liters. Potero Azimayi anagulitsa ndi kubweza ngongole. Ophunzira Yesu anachiritsa odwala pogwiritsa ntchito oil. Palibe chifukwa choti wina atsegule shopu yogulitsa anointing oil nkumanyengera Azimayi. Akuluakulu, ngakhale mchere omwewu umachiritsa. Mateyu 5 verse 13 Yesu akunena kuti ndinu mchere wa dziko. Kutanthauza kwake muzisunga chiyero cha uzimu, no corruption, no mabodza ndi zina zotero. Mulungu wakumwamba anapereka ufumu wa Israeli ndi pangano la mchere. Levitico 2 verse 13 mzinda wa Yeriko unatembereredwa. Madzi anaipa komanso nthaka inaguga. Anapita kwa Elisa kufuna chithandizo. Elisa ameneyu anagwiritsa ntchito mchere pothandiza anthu amenewa. Nkhani imeneyi ikupezeka pa 2 Mafumu 2 verse 19 mpaka 22. Madzi komanso nthaka ya ku Yeriko inachiritsidwa ndi mchere. Ndeti kudabwa masiku ano Azimayi akugona mphiri, ena akuyenda ndi anointing oil, miracle water, koma chikhulupiriro alibe. History is the best teacher.